Apa namanya? Apa ya? Kampung gua apa Kampung Nordin ini? Nordin. Iya. Bukan kali ya. Iya, ini depan katanya itu masih jauh. Dari sini masih 5 kilo. Bujuk buset. Ada temen di sono, ntar dia punya dongkelan, disiapin. Ya. Ya. Siap, yuk. Ikutin baik. Ikutin terus. Kita cari bonggolan. Gak kalah kita sama si Boneng. Kita mainnya udah rada jauh. Kalau di sono mah udah habis, nggak kebagian sama si Boneng. Lihatin jalannya nengok situ dulu, ntar nubruk kita. Ini jalan di kampung masih sepi, aman dah. Oh, Gajah. Buset, gajah apa kagak ada belalainya. Tuh. Buset, tanduknya tajam juga, Mak. Buset, galak gak nih? Tanya. Bikin kita aman pakai baju biru. Kalau baju merah dong. Oh, merah seruduk ya? Iya. Wah, galak tuh kayaknya tanduknya. Itu pun asem tuh. Kita dongkel nih pun asem ya. Udah banyak stok pohon asem kita. Ini dia tempatnya belajar bonsai sambil santai. Support terus channelnya, like and subscribe. Terima kasih ya. Ada yang mancing, Bang Cemen. Tuh. Tuh. Duaan tuh. Mas mesruk loh. Mancing, Pak. Hah? Udah tau mancing kayak nanya lu. Ikannya ikan apa ini, Pak? Ikan nila, Pak. Nila. Iya. Bujair. Iya. Air merah. Gede, gede, gede. Kecil, kecil. Banyak dapetnya. Kecil mah biarin biar aja gede kali. Gabus, mancing mah. Gabus nggak ada gabus. Teger. Oh, nah itu ditarik tuh, tuh. Tuh. Dapet Nah, ya. dapet nih. Buset, gandulannya timah, kirain dapet. Ya, makasih ya, Bang ya. Aduh, takut. Orang mancing mah orang maju-maju katanya Bang Iya, Cemen. pengen tahu dia maju, kalau kagak nyebur. Nah, sobat bonsai. Kita ada di Kampung Dukuh. Ada di daerah mana nih? Tangerang ujung ya? Tangerang pinggiran, Pinggiran ya. perbatasan Bogor. Oh, ini kita datang ke sini katanya ada pohon asem unik. Iya, ada yang bilangin, makanya sekalian kita mau lihat ke sini. Kita lihat lah ya. Iya. Katanya sih gede juga lumayan pohonnya. Gede katanya pohonnya. Iya. Pengen tahu. Uniknya di mana? Ikutin terus. Yuk. Mana pohon asemnya Bang Cemen? Oh, itu tadi aki-aki bilangin. Oh yang itu? Iya, tuh. Uniknya di mana? Akarnya kali bagus. Yuk kita lihat yuk. Ayolah. Kayaknya sih bagus pengakaran mah. Tuh. Tetapi lah uniknya mana ya? Lah tinggi amat Bang Cemen. Iya nih, giwingan ini. Hah? Giwingan. Lu mau nanjak? Naik lah situ kita lihat. Penasaran ya? Lihat ya. Iyalah. Nah, ayolah, lu nanjak duluan. Udah jangan lebay dah. Pendek aja juga lu. Ini pun asem ngapa ada durinya mau? Ini pun asem ngapa ada durinya mau? Oh, uniknya berduri. Berduri tuh, lihat tuh. Makanya susah. Bentar, naiknya. gua situ bentar. Tuh. Lu pun asem bagaimana nih ada durinya? Lah iya ya. Tuh. Iya akarnya mau dicakep bener ini. Pohonnya mah asem ya? Asem. Nggak mungkin. durinya nih? Nggak mungkin. Sebelah sono kali kita lihat nih. Siapa nih? Wah, bener Bang Cemen. Karena berduri dia ya. Lah kagak ada pohon asem yang berduri mah Bang Cemen. Makanya. Makanya ini kali nggak ada aki-aki itu unik. Oh, ah tapi gua nggak percaya, kayak pohon apa ya berduri. Kalau pohon udah tua gini berduri mah pohon ini, Bang Cemen. Kenapa? Pohon kapuk. Jadi, tapi ini apa daunnya asem tuh? Lah iya. Gimana nih? Tuh asem semua ini, cabangnya juga tuh asem. Lah bujuk. Nih lu lihat coba. Nih lu lihat. Apa? Tuh pohonnya tuh. Buset, asem ini sebelahnya gancet dia. Geroak tuh. Oh, geroak tuh dalamnya. Kawin sama pohon kapuk. Sedih, yang gede mah ini pohon kapuk berduri. Nah, coba. Oh, ini batang asem ini. Tuh. Nah, ini bener pohon asem. Tapi ini caglak begini. Oh, no. Gancet, no, ke atas. Nempel dia. Buset, lu iya ini. Pun kapuk bisa kawin sama pun asem begini nih. Kita lihat ya dari sini nih. Si kelihatan nih. Asam ini begitu saya lihat ono mah pun apaan, pun asem dempet ataupun kapuk, kapuk yang tinggi gede. Gede emang nggak ada. Oh no, yang tadi no, oh no, ono pun kapuk. Asem kecil loh mah. Pun kapuk yang gede. 10. 10 apa? Pintu 10 bukan pintu 12. Oh, situ dia besoknya rumahnya. 10, 3 udah ditutup, pintunya tinggal 7. Ketok aja ya, ketok aja cek. 10, yang 3 udah ditutup tuh pintunya, tinggal 7 sekarang. Ini ngomong-ngomong kebunnya banyak nih. Hah? Berapa biji? Kebunnya? Bang Bayu ini ya. Hah? Berapa biji kebunnya? Sekarang saya udah tua ya. Hah? Iya dia. Masih muda jaya. Jaya. Saya udah tua. Udah tua ya? Jajal apa? Jangan jajal. Umur 75. Udah tua saya. Tapi masih sehat. Nah, kalau muda seimbang jaya. Iya. Muda seimbang jaya. Iya, jajal ya, tes juga ini ya. Punya ilmu. Hah? Waduh, berabe lu men. Bener, Saya mah nggak punya ilmu. Udah sikat deh ya. Sikat aja udah ya. Kamu bisa mas ini mencak. Kalau udah tua. Ya, tapi jurusnya emang nggak lupa kan? Ya? Lu mau berguru emang? Oh, nggak mau. Ya, iya. Guru kita udah banyak 17. Nah, udah banyak kan dari gurunya. Ini 17. SD 6 tahun, udah 6 gurunya. Oh, I know that you'll go, my love. Banyak gajah Bang Cemen sini mah. Oh, raja. Oh, raja. Lu gede-gede banget. Weh, mau perang nih mau rumahnya mau. Waduh. Mau tawuran kayaknya. Lah iya yang ini mah rada putihan bulean. Like dreams, Motor nih motor. I hope one day they grow. Itu orang kebonnya nyampur nggak ada yang ketukar ya, sama semua pun kebonnya ya. Kan ada yang rada bule kali ya. No, lari beda. Pindah biang dia, ngabur juga noh. Lu numpang-numpang jangan laguan dah. Iya nih. Ini buset, dicangkoknya udah cakep ini mau pendek lagi nih cabangnya, nggak terlalu tinggi. Boleh juga kita izin ya. Iya. Bagus ini mah, banyak tekukannya lagi. Buset, lagi kecil mah cabang asem begini kita main yor-yoran mau. Ini kita main yor-yoran mau. Coba kita masih main yor-yoran ya. Udah kayak si Amang lu ah. Coba nih. Ya. Lah, ngusruk iya lu. Buset. Udah deh, jangan dah. Ngilu gua. Jatuh lu. Nah. Nah, nangkring kan lu? Ayo lu. Bener-bener.